Бүгүҥҥү доҕоттор, мин бу кинигэни үтүс буолаһалыннаҕына аймахтарбар чэйдии-чэйдии көрдөрөр баҕалаах иитээччи. Бу мин кинилэргэ бу кинигэни биэрбэппит, бэйэбит билиэ эрэ баар. Ол гынан баран кинилэргэ көрдөрөммүн уонна хас ыал аайы Билиҥҥи аппараакка түһэртэрэммин кинилэргэ оннук ньыманан хаалларбын баҕарабын. Ити аата тугуй диэтэххинэ, үчүгэйи көрө үөрэнниннэр. Көлүөнэ ыһыллыыта диэн өйдөөтүннэр. Норуот кырдьыгын булунуута диэн хайдаҕын өйдөөтүннэр. Кырдьыкка тигии диэн сүрдээх уһун эрэй буоларын уонна кырдьык кыайдаҕына хайдах үчүгэйдэр, төһө үчүгэйдэр үөскүүллэрин өйдөөтүннэр диэн санааттан мин бу кинилэргэ турар дьатахха Итинэн мин этиэхпин баҕарабын, бонглойулар баар буолуулара эмискэ баар буолбата. Уһун уорааннаах охсуулар кэнниттэн, уһун эрэйдэр кыһалҕа ааспыттарын кэнниттэн, кыыла-хотула кэлбиттэрин кэнниттэн дьэ ити баар буолла. Аны биһиги буоллаҕына урукку греческэй көлүөнэбит аастар ааһан иһээхтиир ити тиийбит Аны кырдьаҕас киһибит Ильяс Алексеевич оҕото ити кэлэн олорор аты диибит киһи бэрдэ иһин Настя үчүгэйдик кэм күнүн-дьылын баттаһан үөрүүнү-көтүүнү үллэстэн эбээ дьоҕойо айдыран биһиги олустук убаастыы уонна ытыктыы саныыбыт. Мин этиэхпин баҕарабын, бу кинигэлэр тахсыылара бу сүүбэ ырыаны биирдэ сүгэҕэ саха дьонун туттан төрүттэн бөҕөргөтүү көстүүтэ буолар. Аны туран омук дьоннору тылбаастаатылар. Сорохтор олору кытта сатаан ыллаттарыахха наада. Аны буор босхо тылбаастаттахпыт дии, тылгын ылыннарыаххын наада. Ол аата эн наһаа улахан культуралаах буолаҥҥын эн кинилэри итэҕэтэҕин. Бу саха норуота культурата улааппытын көстүүтэ. Саха норуота үчүгэйи убаастыыр, үчүгэйи тарбаҕын төбөтүгэр тутай тутар кыахха тиийбитин көстүүтэ буолар дии саныыбын. Бантолугунан тахсыыларын. Алампа Ыллым ээ, ыллым диэн хоһооно аны ханан көрдөххө олус даҕаны дириҥ үчүгэй эбит. Мин итини Алампа саарҕаан олорон уонна туохтаан олорон суруйбутаттан быалаахтыы суруйбута буолуо гынан баран билиҥҥи кэмҥэ мин өйдүүбүппэр ити Алампа ити хоһооно өссө үйэлэри курдары бара турар Бу сүүрбэ биирис үйэ аһыы буолла дии. Ол аастаҕына сахалартан ким өйө тоҕо төрүкэтэн таххан онно ырсыаҕай 23, 24, 25 үйэлэргэ. Ол ол үйэлэр курдары бара турар ыллын ыллын диэн Алампа ырыата буолуо дии саныыбын. Аны биһи убайдарбыт сүрдээх тардыылаах дьоннор. Бүгүн биһи доҕорбут атаспыт бар Афанасий Иванович ити кэлэн барда. Ити киһилэр министр быһыытынан аан маҥнай бу Саха Саха Союһа ыытар мероприятиер бастакынан илии баттаан биһи дьоммутугар бүгүн наҕараатын туттартаата. Аны мин этиэхпин баҕарабын, бу кинигэ тахсыбытыгар үөрэрим тугу диэтэххинэ үчүгэй санаалаах Көнө сүрүннээх, үөнэ-көйүүрэ суох, үчүгэйи дириҥник өйдүүр, историяны дириҥник өйдүүр, история үчүгэйин, история кыайан-хотон ылбытын өр кэмнэргэ илдьэ барар баҕалаах үтүөкэн көлүөнэ биһиги гынаппыт анныгар баар буолла. Олортон мин бу олорор дьоннору Аркадий Зинаида Архиловна ааттыахпын баҕарабын. Бырааппын Гаврил Андросов ааттыахпын баҕарабын. Уонна ити быраатым итиннэ Казанкин олорор буолаахта Рустам ити курдук оттон атын кыргыттар уолаттар бары бааллар. Ол ити эттэххэ холобура онон саха литературатын билиҥҥи таһымҥа таһаарыыга саҥа өй наада. Саҥа көрүү наада, саҥа харах көс, саҥа таһым наада. Ол онно эппиэттиир ыччаттардаахпыт дуо диэн санааҕа кэтиллэ түстэхпитинэ бу оҕолорбут диэки көрөбүт. Онон мин билигин көрдөхпүнэ бэйэлэрин доҕотторбут сөрү-сөрү үлэлээн-хамнаан иһэллэр. Өссө правительство күүскэ үбүлүүрэ буолла. Правительство күүскэ татаардар ыйга Суруйааччыларын союһугар 45 мөлүйүөнү биэрэллэр. Кинигэтэ таһаарарын диэн. Чэ, ол биһиэхэ сөптөөх 5 мөлүйүөнү биэрэр кыаллыбаты буолуо гынан баран, аатан иккилии-үстүү мөлүйүөнү биэрэллэрэ буоллар, биһи оҕолорбут төһөлөөх улахан кыахтаах арыйалара арыйааччылар оҥороттор этэ дии саныыбын. Онон буоллаҕына, ону көҕүлүүр наадаттан. Мин этиэхпин баҕарабын. Бу оҕолор бу бу эрэ аҕалааһыннара буолбатах, бу иннинэ оҥорбуттара эмиэ элбэхтэр. Ону батын бүгүн ааттыы турар кыаллыбат. Онон туран мин этиэхпин баҕарабын, бу бөлөх Бу бөлөҕү күүһүрдэр наадаттан. Маннык үчүгэй өйдөөх аналаах ыччаттар түмсүбүттэрин өйүүр наадаттан. Ол үчүгэйгэ түмсүү үйэлээх буолан хааччыйар наадаттан. Уонна ол түмсүү норуокка өйүгэ-санаа тиэрин туһуттан бу дьоннор үлэлэрин хамса хайдары туһан түмсэн, мунньахтаан, дьүүллэһэн государственнай бириэмэлэр тэрийэрги хардыылыыр гына оҥоруохха сөп этэ дии саныыбын. Онно сөптөөх үлэлэри үлэлээтилэр, онно дьоһуннаахтык киирэр кылааты уктулар диэн диибин. Ону эһиги мантан ыла сыыйа-баайа бэйэҕит чөпчөкү тиийэр төкүнүтэ бөкүнүтэ өйдүү аһыы илин диэн иһиттэ көрдөһөбүн. Уонна дьэ бу Анатолий Сапронов Алампа төрөөбүт күнүгэр Оруобуна бэйтээх аты килиэбин тахсан бэйэтэ барыта ытынныга сүрдээх соргулаах эбит бэйэ сахалык түлэ турбута. Татаатар эсэҥҥи биэриинэн таһаарбыппыт оһотуртааҕыта. Онно татаарба кэлиэхтин икки эрэ хонук иннинэ кинигэбит таҕыста дьардьахай тоҕо. Ол курдук. Хата да татаардарга хас сирибитинэн барбат эбит эти улахан норуокка син таһаарар буолбат буолан бараммыт. Хата өрүннүбэт. Онон дьэ ити ол үтүө көмөтө сүүрүтэ көтүтэ бу биһиги этэркээн доҕотторбутугар Буолар. Онон биһиги үчүгэй дьоннор, дьоннор биһиги тэҥэрдэһэр дьонноруттан көхтөөх, түмсүүлээх, үтүө өйдөөх, талааннаах, дьоҕурдаах киһи үтүө өйдөөх буолуохтаах. Талааннаах, дьоҕурдаах киһи үөннээх, көйүүрдээх буолара куһаҕан. Оҕолор кыккыраччы куһаҕан. Оннук киһи уопсастыба үчүгэй буолуохтаах. Өйдөөх буолан баран, оннук өйдөөх буолан үчүгэй буолуохтаах. Ол уопсастыбаны үчүгэй дьоннор субсидия көрсөр. Онтон үчүгэй өйдөөх дьоннор Түбэстэхтэринэ, үчүгэйи наһаа элбэҕи үөрэтэллэр, баар оҥороллор, төрөппүтүн хайысхалыыллар. Оннук сургу, оннук тускул биһи эдэр көлүөнэ суруйааччыбытыгар баарыттан мин бэйэм эрэ улаханы үөрэ тутабын. Онон Анатолий Сапронов Ылдьым ылдьым диэнэ бу тахсыбыта наһаа үчүгэй. Сыырбат отут икки омуктук. Саха тылын, саха тылын, саха историята хаһан оҥоһуллубатах хорсун быһыы буолла. Ити иһин суруйааччылар суруйааччы союһун Саха Сирин суруйааччытын союһа Наталья Ивановна Харалаах диэн норуотун тайаппыт баһылыктаах уонна кини барыбын дьонноро ити авторитеттарын көстүүтэ буолар. Бу кинигэни тылбаастаах дьоннор биир кэпиэйкэни ылбатылар туйата үтүө суобастан өйөөнө саха норуотугар үчүгэй оҥорорулар бу дьоннор тылбаастаатылар. Ол үчүгэйи биһиги дьэ ытыспыт илдьэр дьон дьэ ким кинигэҕэ тиксибит урууларгыта аймахтаргыта киэһэ чэйдии-чэйдии үчүгэй баҕайытык дьоммутун көрдөрөн иҥнээн ити үчүгэйи көрө үөрэнниннэр үчүгэйгэ харахтара тыл туохтаатын үөрэннин үчүгэйгэ тыллара Туохтаатын тигистин. Онон ити кинигэлэри эһиги үчүгэй остуолгалар иһи саҕарытан туран дьоҥҥо көрдөрөр кинигэлэр буоллуннар диэммин алгыахпын баҕарабын.